seatbelt. Please switch off all your electronic devices and your mobile phones for landing. Thank you. โ
ภัยค่ะขอความกรุณายังคงปิดโทรศัพท์มือถือนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัยดับลงกรุณาตรวจสิ่งของและเอกสารการเดินทางของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Phnom Penh International Airport. The local time is now 3 p.m. Quarter to 3 p.m., which is the same time as Thailand time. Chemical this sound authorized.